Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Best Comedy ttún onorar bái añí Muhammod Jahangir. Aijja uggúa añárar Moulana sáb, háfez sáb fala ze? Toi Mouloi sáb, háfez sáb, alhamdulillah. Ibá de asé añárar Rohingyalla buli bicí ham gorédde ér bútore. Añáttu dekíyore ibár bicí muhábbot laiggé. Ar 26 tarikor mazé ibá ze mitingor mazé accíl, ibá de asé kessú fúinne dé, endilla ekkán hotá añí onorar muúntu aníbolla buli sair. Toi hás gorí, assalamu alaikum. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, onor nam ki nam ze? Añár nam Moulovi Háfez Bodrul Alom. Ji, ji. Zibá niki hás gorí 26 tarikot November macot, ji, ICC ttú zibá niki Korim Hán hoiyóre aiccé. Ji. Ibár babote añárar koumor muúntu añárálla kiyólla aiccé dé, ki harone añárálla ki ham goittó aiccé dé, ji, ítara hoiyé dé ki, e ziníccán añárar koumor muúntu añára ainto sai, ji, one ekkána gorí hoói faribá no ze? Incállah. Ji, hoó na ze. Korim Hán zibá asé, ICC kuthóttu zibá aiccé, íba óilde 2017 mazé membar, mani Bormar hókumote añára Rohingya, furafuri Rohingyare, Arkanor Rohingyare ki goijjé, jenosaid goríyore Bangladec fargái diyé. Yíanot aiyére 2019 mazé añára ICC kuthór mazé insáf tuillí jenosaidor. Ji, ji, ji. Tei jenosaidor insáf tuillí de yían aijja 5 bosór foijjonto honókkan ki noór, faisala nama no niyelér, sumfirisa no niyelér, yían niyalai dibálla bóliyore, mani yían hasáiya de, sumfirisa yíanor faisala nama fúnai dibálla bóliyore Korim Hán Novemboror 26 tarikká Bangladec, Cox's Bazar, Ukiya, Kutupalong, One Street mazé, Lambaicia hoó de zaga yíanor mazé aiyére añáráre ki miting gorí, fura Rohingyare miting gorí, ki gorí diyé, fúnai diyé de, kúc hóbor diyé de, ki buli hoilé, ehón ehón mani hasáiya tuáñra ziyán insáf dila Rohingya ókkole, Bormar sorkare jenosaid goijjé de yíanor hasáiya yían bicí deri nái. Yían zettót mazé ítara fúnai diyé, fúnai donor fore añára Rohingya ókkolottu abar hotá tulí dóijje de, 2017 goijjé de yían baade yó 2023ot, 24ot Bormar mazé 6 lak foijjonto Rohingya Musolman táigil goi. Íinore ehón e fathi hoó de Mog fathi zibá asé, íbaye bicí jenosaid goríyore ki gorí diyé, maincóre ek gator mazé 20 zon, 25 zon, tar ar kessú doriyar mazé melai diyé, endilla ar kessú garai félaiyé, ar kessú ziyata maincóre ostro solaiyóre mari félaiyé. Engorí ar kessú dorbodor óiyore kula aiyé, eçé bicí mani noor mazé, buçor mazé bicí ki háiye, ítara zulúm háiye, ar kessú manúic eçe táiye. Íine kessú háito far, no far, mani bicí bicí ki ítara ocántir mazé asé ehón. Yían añára tomá tulí dóijji. ICC kuthór Korim Háne yíanor juab diyé de. Age 17 mazé ziyán goijjé jenosaid, yían añára bisar tuillí, yían tulí dóijji. Yían no niyalaité, yían faisala nama no niyalaité, añára yíanor honókkan hoói no faijjúm, oral nái, en hoiyé. Ji, ji. Yían to mani zuún niki ehón bortomane maincóre zulúm soler. Ji. Yíanor babote honó noiya gorí ekcen loi no faribó. Ji, noiya gorí ekcen loi no faijjúm, en hoiyé. Te ki, añárattu ki hoiyé Rohingya ókkole, homosson no failleyó, furan ziyán insáf asé, 17 óite loiyére e foijjonto ziyán ki insáf táigiyé aijjó, ICC kuthór mazé yían loiyére zoóin di faribó né, en hoiyére añára hotá tulí dóijji. Ji, ji. Ji. Te tulí dóijje re yían, há na, juab ittar no de, fore dibo hoiyé. Toi añárar yar baade aró ekkán tulí dóijje de. Security Councilor mani ki asé, veto ana dec asé 15 wan. Ji. 15 wan to eçe fañssán veto ana, ar aloi ze hoó de mani ar 10san, ete dec iriya. Security Councilor bútore. Ji, ji, ji. Héntu íine veto ana maille mottor Bormar sorkaror ikká Sinar de Racia ki asé? Ji. Join asé. Ji. Ítara veto maille mottor añára ze honókkan faisala niyóle de ki ói zagói, batil ói zagói. Batil ói zagói. Ji. Te etolla bóliyore añára ze honókkan insáf tulíleyó ítara batil gorí féle, honókkan ham no. Añára de asé sóiyi bisargán no fair. Ne, sóiyi bisar insáf mani no fair. Te ítaralla bóli, Sinar de Racialla bóli. Te añárattu mani sóiyi insáf fa de endilla goríyore, mani fura veto ana dec ziín asé, íinor beggún loiyére robto taalluk de endilla gorí sumfirisa niyalai diya foribó. Ji, ji. Toi añára insáf faiyum de. Beci cúkuriya Moulovi sáb, tuáñra abar yíantu ekkán aññí hotá fusár goijjúm onottún. Ji. Beci cúkuriya onorá ziyán niki añárar koumolla sual dóijjo. Ji. Yíanolla fottí koum onorálla dua goijjé de yíano aññí dekkí. Ji. Te hás gorí añára manúic zuún niki kemfor mazé así, ehón bortomane tákir. Ji. Dóro, añára ki Bormát zai faijjúm náki no faijjúm? Ji. Yiánor mutalek kessú onorár dilor mazé zana asé né? Añára yiáno sual goijjí Korim Hánottú. Ji. Ki yián insáf yián loiyóre ki añára nizor decót zai faijjúm Arkanot, nái no faijjúm? Ítara hoiyé dé yián loiyóre decót dec fade no. Yián loiyóre ekkán mani na action loi fare dé, zetará tuáñrare genocide goijjé, ítarare action loi fare dé. Te action honódin mani loiyé dé endilla dec asé né, endilla hokkán dec dahái añáráre. Ji, ji. Toi iín dec zettó daháiye, iínor nam edún lamba cúra no hoiyé na. Ji, yiántu tóile onorá arekkán hotá hoi, tar mani íba eddúr hoitó saiyé deri. Ji. Yián tuáñrare ziyán zulúm goijjé, ji, tuáñra zulúmor bisar faiba. Ji. Tuáñra honó direct dec no faiba. Ji. Tóile dec faite añáráttu ki gorá foribó hoiyé, nizor kucíc nize goríballa bóli ek rosí dóra foribó, ettefak ówa foribó beggúnottú, Ruáingga beggúnottú. Ji. Ettefak óiyore nizor demak hóssa gorí, nizor kolob hóssa goríyore, toi baade ki gorá foribó, nizor dec faiballa bóliyore éçe lama foribó. Toi baade, fai baade yián loiyore añára insáf di loi faijjum dé. Mani, ICJ court-ottu ki action loi faijjum dé. Ji, ji. Ítarare bodola loi faijjum dé. Yián hoi diyé. Ok, ok. Beci cúkuriya Moulovi sáb, onoré añárar koumor muúntu onor message di di yiánollá. Bái, en video boi share goró. Ar añárar ar zone fúnibolla cúzuk gorí diba. Hás gorí añárar húzuroré beci cúkuriya, koumor muúntu er ekkán message di di yiánollá. Rohingya Best Comedy-ttú onoré beci cúkuriya goillám. Añárálla ekká dua goríban. Ar koume onolla beci dua gorér. Alhamdulillah, onor koumor hédmotor mazé asó de yiánollá beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.